Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Chers frères et sœurs en Christ, bonsoir. Vous êtes à l'écoute de l'émission Nos amis du purgatoire. Et comme annoncé au cours de la première émission de ce mois d'octobre, nous continuons avec le thème sur Marie, puisque le mois d'octobre est dédié à la Vierge. Et ce soir, j'aimerais vous parler de la gloire promise aux serviteurs de Marie. Au microphone, vous avez Nathalie Bouelassa et à la réalisation, notre frère Ghislain Eguia. La gloire promise aux serviteurs de Marie. La parole de Dieu se trouve dans l'Évangile selon saint Luc, chapitre 1er, versets 46 à 55. Et résumé comme suit, c'est le Magnificat. Marie loue Dieu en disant : Toutes les générations me diront bienheureuse, car le Puissant fit pour moi des merveilles. Bayaya ya luzolo, mutindu mu zabisaka beno yawu na émission ya beto ya ntete ya ngonda ya octobre, beto ke na kulandila ba thème yina ke na kuzonzila beto Mama Marie, samu ti beto me zaba beto nyonso ti beto ke na ngonda ya octobre, yina l'Église ke na kulomba na beto na kuvanda kintwadi na musambu ya rosaire. Bubu yayi beto ke na kuzonzila nkembo yina Mama Marie kanisaka kupesa na bisadi ya yandi. La gloire promise aux serviteurs de Marie. Au bienheureux Alain de la Roche, 1428-1475, Marie promet que les vrais enfants du rosaire jouiront d'une grande gloire dans le ciel. Si Dieu réserve une gloire particulière aux dévots de Marie, c'est parce que, à son école, on forme des âmes d'élite qui, au moment de la mort, sont trouvées dignes des promesses qu'elle a faites. En effet, Marie est une mère exigeante qui attend de ses enfants qu'ils aillent au bout de leurs capacités, qu'ils exploitent pleinement tous les talents reçus. Beto ke na kuwa Marie salaka ba promesse na bayina nyonso ke vanda kintwadi na yandi awa na ntoto, yina ba ke tete moyo na musambu ya rosaire, na musambu ya chapelet, na kusosa ku imiter ba vertu ya yandi, kusosa kulanda nzila yina yandi landaka, l'humilité, la compassion, la bonté, la charité. Beto imiter Marie, e beto ke kuzwa ngolo ya kuzaba kuvanda kintwadi na yandi na musambu. Ba ke na kuzonza na beto ti, kana Nzambi me pesa ba promesse ya nene na bayina nyonso ke bana ya Mama Marie. Beto me zaba ti beto nyonso, beto ke bana ya Mama Marie. Mais ici, on parle des dévots de Marie. Bayina ke vandaka kintwadi na Mama Marie, na musambu ya chapelet, na musambu ya rosaire. Mutindu beto ke na ba dévots ya Saint Michel, beto ke na ba dévots ya ba saints mingi kele. Mais yayi, ici, on parle des dévots de Marie. Beto me zaba ti babantu nyonso ke bana ya Mama Marie. Mais yayi ba ke na kuzonzila bayina ke vandaka kintwadi na yandi na musambu. Nzambi salaka bawu ba promesse yina ke pesa bawu ngolo ya kudiata na nzila ya busantu. Samu ti Nzambi ke vunaka ve. Yina yandi ke kanisa, yandi ke kuyidikaka yawu. Ba ke na kuzonza na beto ti Marie est une mère exigeante qui attend de ses enfants qu'ils aillent au bout de leurs capacités, qu'ils exploitent pleinement tous les talents reçus. Beto me zaba ti beto babantu beto ke na bubolo. Beto ke zola ve kutalisa nzutu ya beto mpasi. Ni yawu yina même na mambu ya musambu, beto ke na bubolo. Beto ke kwenda na lumeza, ntangu yina ba fwana kutelama, beto ke telama ve, beto ke fatigué. Ntangu ya kuvanda à genoux, beto ke vanda ve à genoux. Ni bubolo yina ke na kulanda beto mpe na luzingu ya beto. Bubolo na bamambu nkaka, bubolo mpe na mambu ya kusambila. Kasi Marie ke mama yina ke ndima ve ti babana ya yandi kuzinga na kati ya bubolo. On parle de l'exigence de Marie. Marie est une mère exigeante. Bayina me kuzwa bamama ya exigeante na luzingu ya bawu ba me zaba. Mama yina ke zolaka ve ti kima ya mvindu kutraîner kuna. Mama yina ke zola ve ti nge kulala alors que kisalu ke na kuvingila nge. Mama yina ke supporter ve ti mwana kuvanda na kati ya luzingu ya bubolo. Ni mutindu mosi na mama Marie. Kana mama Marie me kusola nge, nge me kundima yandi na luzingu ya nge, zaba ti nge fwana kutelama na musambu, nge fwana kusala. La prière toute seule ne suffit pas, il faut les œuvres. Ni yina ke lakisa ti ya tieleka nge ke sambilaka. Puisque nge ke sambila na inzo ya nge, nge ke kwenda lumeza, babantu ke zaba ve wapi mutindu nge ke sambilaka. Mais musambu nge ke kusala yina, ya fwana kubuta bambuma yina ke kutalana na meso ya bantu. Ni nge ve mu ke zonza ti mu ke sambila mingi, mais ce sont les autres qui doivent constater les effets de la prière dans ta vie. Kana nge ke sambilaka ya tieleka, nge ke ve na nsatu ya kuzonza. On n'a pas besoin de le crier sur les toits. Cela est évident. Cela devient une évidence pour ceux qui vont t'observer. Ni kuna ba ke na kuzonza na beto ti Marie est une mère exigeante. Elle attend que ses enfants aillent jusqu'au bout de leur capacité. Nge fwana kusala yina nge ke capable na kusala, sans que nge kota na bubolo. C'est ce que Marie attend de nous. Et en bonne éducatrice, elle nous entraîne à persévérer dans l'effort, à ne pas craindre les difficultés, à viser la perfection évangélique et rien de moins. Lorsque nous nous décourageons, elle nous renvoie à son propre exemple, celui d'une humble et faible femme qui s'est hissée par sa foi, sa confiance en Dieu, jusqu'au sommet de la sainteté. Beto ke waka, l'Église ke zonza na beto, Marie Immaculée Conception, elle n'a pas péché puisqu'elle avait été choisie, donc prédisposée à recevoir en son sein le Fils de Dieu. Kasi, cela ne signifie pas que les choses ont été faciles pour elle. Elle a souffert. Elle a souffert en tant que femme, en tant que mère, en tant que médiatrice. Elle souffre encore aujourd'hui parce que sa mission n'est pas encore terminée. Yandi ke na continuer na kudiata kintwadi na mwana ya yandi. Na masumu ya beto, beto ke na kutalisa mpe Mama Marie mpasi. Ni yandi ke na kupesa beto ngolo ya kupersévérer na musambu, ya kuvanda ngolo na ntangu na mpasi, beto ke na kubwabana mpasi na luzingu, na kusosa kukwenda le plus loin possible sur le chemin de la perfection évangélique. Yandi mosi ke exemple yina Nzambi me pesa beto. Beto lendi zonza ve ti yandi ke na kudemander beto plus que ce que nous sommes capables de faire. Puisqu'elle est passée par ce chemin-là, elle ne peut pas nous demander plus que ce que nous pouvons faire. Bayaya, beto ke lomba nzimbu na ya Ghislain avant beto continuer émission ya beto. Ce chant, Sainte Marie, est comme un cri d'amour. Ce chant, Sainte Marie, comme un dernier recours. souvenir trop lourd. Il pleut. Fidèles auditeurs, vous êtes à l'écoute de l'émission Nos amis du purgatoire et ce soir nous parlons de la gloire promise aux serviteurs de Marie. Se confier à Marie et lui céder les rênes de nos vies n'a rien de romanesque et l'exemple de ceux qui l'ont fait nous prouve que ce n'est pas chose facile. À Bernadette Soubirous, Marie dit : « Je ne vous promets pas de vous rendre heureuses en ce monde, mais dans l'autre. » À Beauraing, lors de la dernière apparition, le 3 janvier 1933, Marie dit à Fernande Voisin, qui avait 15 ans : « Aimez-vous mon fils ? » Elle répondit par l'affirmative. Puis elle demande : « M'aimez-vous ? » Fernande répondit que oui. Et Marie de conclure : « Alors, sacrifiez-vous pour moi. Au revoir. Voilà, tout est dit. » Beto ke na kuwa. Kana nge me kundima kulanda Ma Marie, nge ke lala ve na zulu ya ba drap ya nge ti mu ke mwana ya Ma Marie, kisalu ya munu imeni. Na yina nge ke na kusala promesse na Mama Marie, ni kisalu ya nge ke na kubanda, e nge ke lala ve pongi mutindu nge me kuzola. Nge fwana kusambila, nge fwana kudiata. Marie vandi sambila kaka ve, mais nous avons le deuxième mystère joyeux, la Visitation. Marie me sala apostolat. E yandi ke na kulomba na beto mpe na kusala apostolat na sika ya bampangi ya beto ke na kubela, ke na bankwamusu, ke na kudila, beto zaba kuvanda kintwadi na bawu. Beto ke sambila samu na bawu. Et nous n'oublions pas que na ntangu yina ba ke zonza le prochain, pour nous, ce sont nos frères vivants, mais aussi nos frères défunts. Bawu mpe ke na kuvingila misambu ya beto. E ni na ntangu yina surtout, ba ke na nsatu ya misambu ya beto, samu ti ba lendi kusala diaka kima ve samu na bawu mosi. Ngolo ya bawu, yina ke sukula bawu na boloko yina ya purgatoire, ya ke katuka na beto. Ni kuna ba ke na zonza na beto ti, na ntangu yina Mama Marie talanaka na Sainte Bernadette, kuna na Lourdes, yandi zonzaka na yandi: Mu me zonza ve ti mu ke pesa nge kilengi awa na ntoto, kasi ni na manima ya lufwa ya nge. Et nous le savons par l'exemple des saints yina beto ke tangaka. Ba me tala mpasi awa na ntoto, e na manima Nzambi me kukotisa bawu na nkembo. Ni yina beto ke na kutala bubu yayi. Ba saints yina beto ke célébrer kina, Sainte telle, Sainte X, Saint Y, ya ke babantu talaka mpasi awa na ntoto. On ne naît pas saint, on le devient. Et ce n'est pas facile de devenir saint. C'est vrai qu'on est choisi, on est prédestiné, mais nge mpe nge ke sala ngolo. Ni kuna Mama Marie zonza na Sainte Bernadette ti: Je ne vous promets pas de vous rendre heureuse en ce monde. Travaillez, car vous avez le ciel pour vous reposer. Beto sala ntete, e na manima ya lufwa ma beto kwenda kupema. Awa beto kwisa ve na kupema, mais beto kwisaka na kusala. E beto zimbana ve ti, na manima ya lufwa ya beto, Nzambi ke lomba beto ba compte ya kisalu yina beto me kwisa kusala awa na ntoto. Aimez-vous mon fils ? M'aimez-vous ? Alors, sacrifiez-vous pour moi. Par expérience, beto me zaba ti, bayina nyonso ke vanda kintwadi na Mama Marie, les dévots de Marie, ba ke bwabanaka bamambu mingi. Yina ke na kurappeler bawu ti, vous êtes avec Marie, beno ke na kulanda nzila ya yandi, et vous devez chercher à lui ressembler en imitant son humilité, son obéissance à Dieu. Ce n'est pas facile. Ma beto ke zonza ti, oui, elle est l'Immaculée Conception, donc elle n'a pas eu à pécher comme nous. Mais cela n'exclut pas la souffrance dans sa vie, hein. Elle a beaucoup souffert pour jouer son rôle de mère, de médiatrice. Mais sa souffrance n'est pas encore terminée. Tant que babana ya yandi ke na kutala mpasi awa na ntoto, bampasi ya yandi, en tant que mère, na bu ni ya manisa. Ni yina beto fwana kutula na bantima ya beto ti beto ke kintwadi na Mama Marie, beto ke na kupesa yandi ngolo na kisalu ya yandi. E na yina beto ke na kupesa yandi maboko, beto mpe ni kuna beto ke na kusukuka, ni kuna beto ke na kudiata na nzila ya busantu. Ya ke mpasi na kukuma santu. Mais nous avons la chance, nous avons la grâce d'avoir Marie comme mère, comme avocate, comme médiatrice, comme exemple na luzingu ya beto. Ya ke kilengi mingi na kuvanda mwana ya Mama Marie. Nge ke bwabana bampasi yina ke rappeler nge ti luzingu awa na ntoto ke facile ve. Nge ke bwabana bampasi. Mais na kati ya bampasi, na kati ya bidilu yina, Mama Marie ke kintwadi na nge. Ni yandi ke na kupesa nge ngolo ya kudiata. Samu ti na ntangu ya nkaka, le mpasi ke lutilaka, ngolo ke manisaka, beto ke sosa kucroiser maboko, kubika na kulanda nzila yina Nzambi me tula na mantwala ya beto. Les vrais enfants de Marie se reconnaissent non pas à leur réussite dans le monde, mais à leur ardeur, leur persévérance à œuvrer dans la discrétion, dans l'esprit de Marie, comme des serviteurs inutiles pour la gloire de Dieu et le salut du monde. Et de là vient la grande gloire qui leur est réservée au ciel. Par Marie, avec Marie, en Marie, ils se sont donnés à Jésus plus intimement et on récolte les plus beaux fruits au paradis. Beto me zaba ti, na yina ba ke zonza, yandi ke kisadi ya Nzambi. Mais kisadi ya Nzambi, bonheur ni awa ve yandi ke kuzwa yawu. Musendo ya kisalu yina yandi ke na kusalaka, ni awa ve yandi ke kuzwa yawu. Nzambi ke kintwadi, Mama Marie ke kintwadi, yandi ke na kutambula na nge, na kati ya bampasi nge ke na kubwabana, yandi ke na kupesa nge ngolo. Yandi ke na kulombila nge ngolo na sika ya mwana ya yandi Yezu. E mutindu nge me ndima kuvanda kintwadi na yandi, yandi lenda kuabandonner nge ve. Yandi me zaba nyonso yina nge ke na kubwabana. Mais yandi kele mama ya kieleka, yina ke zabaka kuvanda kintwadi na mwana, surtout le plus faible, samu na kuaccompagner, na kuencourager yandi, na kupesa yandi ngolo. Ni kuna ba ke na zonza na beto, par Marie, avec Marie, en Marie, ils se sont donnés à Jésus. Kana nge me kuzwa, nge me kubakula nzila yina ya Marie, yina ke na kunata nge na mwana ya yandi, kilengi mingi na nge. Mais beto, beto ke négliger ke mingi Mama Marie na luzingu ya beto, parce que beto me kubakula ntete ve yinki yandi ke capable na kusala na luzingu ya beto bantu. Nge muntu ke catholique, nge fwana kusosa Mama Marie na luzingu ya nge. Kana nge me kuzwa yandi, nge ke zaba kubakula yinki yandi lenda natina nge na luzingu ya nge. Wapi mutindu yandi lenda kuaider nge na kudiata na nzila ya busantu. Bayaya, beto ke lomba diaka mwa nzimbu avant beto kota na dernière partie ya émission ya beto ya bubu yayi. Discours, ce chant, Sainte Marie, est comme un cri d'amour. Ce chant, Sainte Marie, comme un dernier recours. Où vont tous ceux qu'on aime ? Bayaya, beto me kuwa na yina mu me kabula beno na nkokila yayi ti, bana ya Mama Marie, Mama Marie me kusola bawu, kana ba me kundima kuvanda kintwadi na yandi. C'est ce qu'on appelle en français les dévots de Marie. Ce n'est pas après la mort qu'on devient dévot de Marie. Mais notre statut de dévot commence pendant que nous sommes encore ici sur terre, de notre vivant. Ni kuna beto ke kundima, beto ke sola kuvanda kintwadi na Mama Marie. Yandi ke mama ya luzolo. Yandi kele mama ya kiadi, yina ke bikaka bana ya yandi ve. Kana nge me kukangama na Mama Marie, yayi nge ke teta awa na ntoto, kilengi na nge, samu ti na manima ya luzingu ya nge, donc na manima ya lufwa ya nge, yandi ke zaba kupesa nge bambuma ya kisalu yina nge me kusala awa na ntoto kintwadi na yandi. Ni awa beto ke banda kuvanda ba dévots ya Marie. E na manima ya luzingu ya beto awa na ntoto, beto ke tala kilengi na kisalu nyonso yina beto me kusala kintwadi na Mama Marie. Beto me zonza ti ya ke mpasi mingi, ce n'est pas facile. Mais kana beto me tula luzolo, beto me tula confiance na Mama Marie, yandi ke zaba kukindisa beto, yandi ke zaba kupesa beto ngolo. Ni yau yina beto ke na kutala lien ya dévotion na Marie na manima ya luzingu ya beto, donc après lufwa ya beto. Parmi ba promesses yandi salaka, yandi ke na ba promesses mingi Mama Marie salaka samu na ba dévots ya yandi. Entre autres, le samedi, yandi ke kwenda na boloko ya purgatoire na kubasisa ba dévots ya yandi, yina me kuma na la fin ya temps ya purification ya bawu. Yandi ke kwenda, yandi ke basisa ba dévots ya yandi. Et il y a des promesses qui sont liées na ba dévots ya Marie. Et comme beto me zaba ti Nzambi ke vuna ve, ce que Dieu a promis par Marie, il le réalise. Kana beto kukangama na ba promesses yina, beto ke kuzwa ngolo ya kudiata kintwadi na Mama Marie. Nous avons par exemple, parmi les dévotions, la dévotion du premier samedi du mois. Samedi nge ke réservé na Mama Marie. Nge ke landa misiku yina ke concerner samedi yina, la confession, ku communier, si nge lenda demander messe, c'est bon. Chapelet, na ba recommandations ya nkaka kele samu na dévotion yina. Les neuf premiers samedis du mois, beto tanga ba promesses yina ke liées na dévotion yina. E ni yina ke pesa beto ngolo ya kudiata. Mu ke tanga témoignage ya santu mosi mu me baka na livre. Quand nous invoquons la Mère de Dieu sous le vocable de Marie qui défait les nœuds, nous reconnaissons son pouvoir implicite de dénouer les dysfonctionnements dans ce monde dus aux péchés humains et au pouvoir du diable. Le purgatoire est précisément l'étape où ce dénouement a lieu. Donc, la Vierge y tient un rôle particulier. Mais nous oublions souvent notre obligation à prier pour les défunts. Heureusement, la Vierge ne nous oublie pas. Le jour des morts, c'est-à-dire le 2 novembre, quand l'Église prie particulièrement pour tous ceux qui nous ont précédés, le plus important à faire est de participer à la messe et de recommander nos défunts à la Vierge. La Sainte Mère connaît tous les nœuds de nos vies qui doivent être purifiés. Elle entendra toutes les prières dites pour ceux qui nous ont quittés. Marie qui défait les nœuds, chapelet kele, prière kele. Yandi me zaba nyonso ya luzingu ya beto. Kilengi ni beto ke na kutala awa na ntoto, bampasi ni beto ke na kubwabana, nyonso yina mama me kuzaba. E Nzambi me pesa yandi pouvoir ya kusutula makolo ya luzingu ya beto, kana beto me zaba kukabula yandi bampasi yango. Kana beto me kuzaba kundima yina yandi ke zonza na beto, pour que beto vanda kintwadi na yandi, na yina beto ke na kubwabana. Marie ke capable na kupesa beto ngolo ya kudiata yayi beto ke tete moyo, pour que na kilumbu yina Nzambi ke bokila beto, kana luzingu ya beto ya ntoto yayi me kusuka, beto zaba kuvanda kintwadi na Nzambi. Yandi ke mama yina ke zonzilaka bana ya yandi. Ba ke na kurappeler beto ti beto ke zimbanaka mingi kusambidila bampangi yina me kufwa. Heureusement que la Vierge ne nous oublie pas. Beto ke zimbana bampangi ya beto yina me kufwa, mais Mama Marie ke zimbanaka bawu ve. Ni yawu yina, particulièrement na kilumbu yina ya le 2 novembre. Le 1er novembre ke jour ya ba fête ya ba défunts, fête ya ba saints, basantu nyonso, yina beto me zaba ke na ba calendrier, na yina beto me zaba ve. Ceux qui ont été canonisés, na bayina l'Église me canoniser ve, mais yina Nzambi me ndima na inzo ya yandi, na paradis. Ya ke fête ya basantu nyonso. Et c'est le 2 novembre que l'Église célèbre la commémoration des défunts. Yandi ke na kubambula beto moyo ti ke na bayina vandaka na beto kintwadi, yina ke diaka ve awa na ntoto, kasi beto fwana kunata bawu na musambu. Bubu yayi ni bawu ke na nsatu ya musambu, mbasi ya ke vanda ni beto ke kukweta meno kuna na boloko ya purgatoire. Ni kuna ba ke na kuzonza na beto ti, le jour des morts, le 2 novembre, quand l'Église prie particulièrement pour tous ceux qui nous ont précédés, le plus important à faire est de participer à la messe. Nge fwana kukwenda na lumeza na kilumbu yina, na kubambuka moyo bayina nyonso me kubika luzingu ya ntoto yayi, mais plus spécialement bayina vandaka na dikanda ya nge. Kana possibilité kele, nge me lomba lumeza yina, e na musambu ya nge, nge ke tula bawu na maboko ya Mama Marie. Yandi muntu me zaba makolo ya luzingu ya mwana ni mwana. Ni na ntangu yina mpe na messe ya na jour yina ya ba défunts, yandi ke sutula bamakolo ya bampangi ya beto yina kwendaka. Yandi ke kuwa bamisambu yina beto ke sala samu na bampangi yina me kubika beto. Kasi condition ke kuna. Quand on se retrouve de l'autre côté pour bénéficier des prières qui sont dites en votre faveur par les vivants, il faut avoir prié pour les autres quand vous étiez sur terre. Ya ke condition Nzambi tulaka samu na justice ya yandi. Dans la communion des saints, beto fwana kusambila les uns pour les autres. Beto ke sambila samu na bayina me kufwa, bawu mpe ke sambila samu na beto. Bayina me kota déjà na paradis, bawu mpe ke sambila samu na beto. Ni kintwadi yina ba ke bokilaka kintwadi ya basantu, la communion des saints. Nous devons prier les uns pour les autres. Yina ni kisalu beto fwana kusala ntangu nyonso. Kana beto ke zimbanaka bayina me kufwa, na kilumbu yina Nzambi ke bokila beto, bawu mpe ke zaba kuzimbana beto. Avant beto kumanisa émission, mu ke zola kurappeler que beto me kuma proche na mois ya novembre, le mois consacré aux âmes du purgatoire. Et beto ke banda ngonda yango ya novembre na kufungula 31 par une veillée de prière yina ke kusalama na Saint-Christophe le vendredi prochain, donc vendredi 31 octobre, à partir ya 20 heures, beto ke na veillée de prière samu na kufungula 31. Ngonda nyonso ya novembre, beto ke zaba kuvanda kintwadi na bampangi ya beto yina me bika luzingu ya ntoto yayi. Bayina nyonso ke intéressé, bayina nyonso, parce que tout le monde est concerné en principe. Samu ti beto ke na ba défunts na ba famille ya beto. Même si nge me kota ve na dibundu ya suffrage ya Moligeon, mais nge ke na ba défunts ya dikanda ya nge yina nge fwana kusambidila. Profiter na ngonda yayi. Nge muntu zaba ve wapi mutindu ba ke sambidilaka bilunzi ya purgatoire, kwisa kulongoka kintwadi na Moligeon, na suffrage, na ba paroisse yina ba kele, na misambu yina ba ke sala bilumbu nyonso samu na bilunzi ya purgatoire. Bayaya, émission ya beto yina beto me kuzonzila ba promesse yina Nzambi salaka na bana ya Mama Marie me kumanisa. Vandaka kintwadi na beno Nathalie Bouelassa, na manima ya talatala me kuvanda ya Ghislain. Donne-leur, Seigneur, le repos éternel et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Que ton oreille se fasse attentive.